Туркойчохь Гикало эвларчу полицин декъана хиллачу куьйгалхочун Эдилов Бесланан тӀелатар дина, йиттина цунна. Хилларг тӀехь долу видео зорбане яьккхира нохчийн Ӏедалхошна оппозицехь йолчу Security Turkey Telegram-канало. ТӀелеттачара чӀагӀдо, Эдилов Туркойчу цхьаъ вен тӀедиллина ваийтина хилла бохуш. Эдилов бехказа вуьйла, цхьанна зулам ца дина ша боху, хӀусамненца а, берашца а веана ша Туркойчу. Ткъа полицин хьаькамо хӀоттаве ша баьхна а дацара. ХӀара дуьххьара хилла хӀума дац Туркойчохь Нохчийчоьнан куьйгалхочун агӀончаш тӀелатар деш. Даханчу шарахь цигахь Ӏабдурахьман цӀе йолчу стагана йиттира. Security Turkey Telegram-каналан автора дийцарехь, даймахкара юхаберза лууш болчу нохчашна гӀо дийр ду бохуш, масех шарахь чӀагӀонаш йора цо, амма Нохчийчу юхабирзинчул тӀаьхьа уьш дӀалоьцура. Иштта Туркойчохь тӀелатар дина аьлла дӀахьедира ницкъаллин структурийн белхахо хиллачу Арсанукаев Ахьмада. Шен хӀусамнана, 1 шо кхаьчна йоӀ юьйр ю бохуш, оппозицин блогеро Халитов Хьасана кхерамаш тийсира аьлла чӀагӀо йора цо. Цул тӀаьхьа АрсанукаевгӀеран доьзало Халитовна гергарчу нахана чӀир кхайкхира. Вахана баттахь Ӏедална муьтӀахь йолчу пабликаша видео зорбане яьккхира, Халитов Хьасанан ваша Рамзан шен лаамехь санна Украинерчу тӀаме воьдуш. Хьалхо блогеро хаам бира ТӀехьа-Мартан кӀоштарчу Закан-Юьртара шен гергара нах кхерамаш а туьйсуш ницкъ дӀабигира аьлла. Халитовн дешнашца даханчу Ӏай гӀишлош ечу фирмехь кхайкхочун болх беш волу цуьнан да дӀаваьккхира. Ткъа цуьнан цхьа йолчу йиши шен жима ателье дӀакъовлийтира. Даханчу шеран гӀуран баттахь Туркойчохь ялх стаг дӀалецира. Оьрсийчоьнан виъ вахархо, Нохчийчуьра схьабевлла, иштта Украинан, Таджикистанан бахархой. Кадыров рожана дуьхьал критика ечарна кӀело я кечам барна бехке бира уьш. Таллам беш гучуделира Туркойчохь вехачу Нохчийчуьра кхин а шина вахархочо оппозиционерах лаьцна хаамаш дӀалуш хилар. Чиллан баттахь 18 стагана дуьхьал даьккхина хилла бехктакхаман гӀуллакх Стамбулерчу кхеле хьажийра. Туркойн бакъоларъяран урхалле зерашца оханан баттахь Оьрсийчоьнан турпалхочун хинделла волчу пачхьалкхан думан депутатера Делимханов Адамера, дуьненаюкъарчу лехамашкахь волчу криминалан хьалханчера Дукузов Казбекера инструкцеш кхочушхилира бехке бинчех цхьаьнга. Нохчийн диаспоран хьалханча Туркойчохь пачхьалкхан хан хӀоттийна хӀинца.